Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Foaki maʻa Sīsū. Potu folofola: Mātiu vahe 26 veesi 13. Ko au ē ʻoku ou tala atu, ʻilonga ha potu ʻi māmani kātoa ʻe malangaʻaki ai ʻa e kosipeli ni, ʻe leaʻaki ai foki ʻa e meʻa ne fai ʻe siʻi fefine ni, ko e fakamanatu kiate ia. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Fakafetaʻi, pea toe fakafetaʻi Sīsū e maʻu fakahinohino kiate au he ʻaho ni. ʻI māmani kotoa he ʻaho ni ʻoku mau ongona ai ʻa e foaki naʻe fai ʻe he siʻi fefine ni. Ko e foaki naʻe liʻoa, pea naʻa ne foaki hono ʻosiʻosingamālie maʻau Sīsū. Fakafetaʻi ko e kosipeli ia, ko e ongoongolelei ia ʻo Sīsū Kalaisi he ʻaho ni. Naʻa ke foaki ho kotoa maʻa māmani. Naʻa ke foaki ho sino mo ho taʻataʻa ke moʻui ai ʻa māmani, pea lave ai ʻa e angahala ko au he ʻaho ni. Pole ai ʻeku moʻui Sīsū, ke u foaki foki maʻau ʻeku meʻa kotoa pē, ʻo hangē ko e foaki ʻa e siʻi fefine ni. Ko e foaki ia ʻoku lau, ko e foaki ʻeku moʻui maʻau Sīsū. Pea ko ʻeku talaloto ia fakataha mo e punake, Sīsū, ke ke maʻu maʻau ʻeku ngaahi meʻa kotoa, talēniti, ngaahi taʻu, fānau, fale mo e koloa. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Ko e talanoa ʻetau folofola ʻo e ʻaho ni, ki he fakamahino ʻe Sīsū ʻa e mahuʻinga ʻa e foaki ʻe he fefine ʻa e hina lolo ʻalapasita. Naʻa ne foaki ʻaki hono kotoa, koeʻuhi pē ko e hounga ki ai ʻa e ʻofa ʻa Sīsū Kalaisi ʻo fakamolemole ʻa ʻene angahala. Pea fakamahino ai ʻe Sīsū ki heʻene kau ako, ko e uho eni ʻo e kosipeli, ʻa e foaki naʻe fakahoko ʻe Sīsū ʻi he funga ʻo e kolosi. Naʻa ne foaki ʻaki hono kotoa maʻa māmani, ʻo hangē pē ko e foaki ʻa e fefine ni. Kae kehe, kau fehuʻi atu, kuo ke ʻosi fai nai ha foaki maʻa Sīsū? Pe kuo ke ʻosi foaki kotoa hoʻo moʻui maʻa Sīsū? ʻOku ou poleʻi kitautolu he ʻaho ni, foaki ʻetau moʻui ke pule pea faʻiteliha ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.